Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt Micro Ouvert, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, akka iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri, surfet-iyi. Akken uɣaleɣ-d akken ad d-nawi kra isallen ɣef ayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, u diɣenni ad d-nawi ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, terbaɛt-nneɣ i nḥemmel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, d acu i d-yellan d amaynut ass-akini ad t-id-nawi. Wa nesqerdec, akka d-twalim di le titre n wass-akini, nenna-d ad nexẓer ciṭuḥ d acu, axaṭer les supporters, les supporters, imsebɣiyen neɣ imferrǧen, ad d-nawi d acu i le rôle n le supporter, ma tebɣam ad d-tikim, ad d-tinim awal-nwen, d acu ilaq ad yexdem véritablement le supporter bac ad iɛiwen tarbaɛt iḥemmel, tarbaɛt-ines. D acu, est-ce que c'est moral, est-ce que c'est la mobilisation, est-ce que c'est l'ambiance, est-ce que d idrimen, est-ce que c'est le bénévolat, ma teḥwaǧ-it l'équipe, ad s-nini, par exemple, aselway la JSK ad d-iɣer i yimsebɣiyen, ad s-yini ad d-truḥem, bla ma ttwaxellṣen, balak ma ad as-xellṣen lfaḍur neɣ ayennat, mais ad ɛiwnen la JSK bac ad tqabel le match, neɣ ad tqabel kra n tlufa. Par exemple, leḥwayeǧ-akini, amek i tent-tettwalim, ad d-nawi fell-asen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. D acu kan, uqbel ayakini, ad d-nawi kra n yisallen i d-yeffɣen s wudem unṣib sɣur la JSK. Nekkni teẓram, nḥemmel ad d-nawi isallen yettwaṣeḥḥan, ur nebɣi ara ad d-nettawi sya u sya, ladɣa imi yella lmerkaṭu, nettawi ismawen n les joueurs, wihin akka qrib ad t-id-ṭṭfen, qrib ad t-id-awin, qrib ad yestenyi. Nekkni, c'est pas le genre, ḥaca ma yeffeɣ-d s wudem unṣib, akka am akini, ulaɛeb akini, neɣ amyurar akini n tmurt n Libya, i d-yewwḍen ar dakini. Donc, azekka, azekka ma yebɣa Rebbi, alaɛab akini umi qqaren Ɛebdussalam Muḥemmed Ṭubal, c'est un attaquant, yesɛa 26 n snin di leɛmer-is, yella yelɛeb di terbaɛt umi qqaren Ittihad Tripoli. Donc, ad yelɛeb la JSK, azekka ma yebɣa Rebbi, ad d-yettwaqeddem zdat la presse, ad tili une cérémonie, ad t-id-qeddmen i la presse deg uxxam unṣib n la JSK, neɣ i le siège n la JSK. Ad nerzu, ad wen-d-neḥḍer tignatin akini, u ad awen-id-nawi ttṣawer akken twulfem, nekkni nettabaɛ leqdic-agi n JSK, kul ma nesla s umaynut, kul ma ɛerḍen-aɣ-id, en notre qualité de journaliste, bien sûr, même si on est supporter dernier de la JSK. Donc, ass-agi, ad teqwu la concurrence f iqerray-nneɣ, mebla ccek, d wid iḥemmlen tadwilt kan ara d-yeqqimen, xas imahat ur nettɛeṭṭil ara aṭas, bac ad ken-neǧǧ ad truḥem ad twalim tidwilin ara d-iɛeddin, mi ara teẓreḍ les poids lourds ar din ttezzint, ama i lheddaf, ama tura tennulfa-d yiwet la radio diɣen, Joe Radio, ttekkin-d aṭas yimḍebbren n la JSK deg-s. Ḥemmlen ad rzun ar dinna, posen-d les questions. Donc, ass-akini nesla, yeffeɣ-d sɣur la page Facebook n Jeux Radio-akini, teqqar-d akkenni belli Ɛibud Mulud, donc, win iheddren s wudem unṣib ɣef la JSK, neɣ le porte-parole n la JSK, ad yerzu, ad d-yekki di tedwilt akkenni ara yebdun akka tura di 9 d asawen arma d 11. Ad d-yekk ar tama-s Mass Nassim Ben Abderrahman, anemhal amatu, neɣ le directeur général n la JSK, ad d-yekki ɣer tama-s, ad d-jawben i les questions ara sen-id-posin, ama dinna i le plateau, ama wid ara d-isiwlen, les supporters, sya u sya. Donc, Crif Mellal ur d-yessikk ara i tedwilt akini, aṭas i yettraǧun imahat, nnan-as imahat ad d-yekki. Di taggara ur yerzi ara, akken teẓram diɣenni aṭas imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters n la JSK i yessawalen i Mellal, i Crif Mellal, bac akkenni ur d-yessikk ara i les plateaux-akini, xaṭer netta, ɛla ḥsab-nsen, s nniya-ines i yettruḥ, wiyiḍ ttadin-as tiqeftin bac ad t-ṭṭfen s wawal, umbeɛd ttekkarent les polémiques, et ainsi de suite. Donc, voilà, tura ad nkemmel diɣen deg isallen akini, yeffeɣ-d akkenni belli la JSK, donc sel azekka, ma yebɣa Rebbi, dagi deg unnar umenzu n novembre, anda tuɣal les entraînements n la JSK. Donc, ma yebɣa Rebbi, ad yili match amical gar la JSK akked l'ES Azeffoun. Azeffoun, c'est une équipe régionale, waqila. Ad leɛbent match amical, c'est un entraînement, lḥaqiqa, il faut pas donner d'importance i le résultat. Umahat, yeɛni, d tagnit anda imferrǧen, ma semḥen-asen ad ḥeḍren, xas ulama une mi-temps. Ad s-nini une mi-temps, ad tt-id-ḥeḍren, ad walin, ad kecmen ar unnar umenzu n novembre, u ad d-awin awal, dɣa ad d-walin tarbaɛt-nsen. Akken teẓram, JSK truḥ i le huis clos, le huis clos, txeddem les huis clos-ines, umbeɛd rnan-as-id rebɛa les huis clos, mbeɛd mi teḍra temlilit-nni n CRB, donc truḥ les matchs amicaux-ines à huis clos, l'entraînement-ines, c'est normal, à huis clos, mais rnan-d les huis clos-yakini, sin à l'extérieur, sin à l'intérieur, yiwen gar-asen, wikini à l'intérieur, ad d-yili ass n 23 novembre akini dagi deg unnar umenzu n novembre, ad d-yili gar la JSK akked la JS Saoura. La JS Saoura, attan teklasi mieux que la JSK, attan deg umkan wis rebɛa, imi le résultat-ines n yiḍelli, tuẓ ar zdat, tesɛa 17 tneqqiḍin, ma d la JSK attan tesɛa ḥaca 16 tneqqiḍin, attan deg umkan wis xemsa i tella la JSK. Donc, ad leɛbent à huis clos dakini, deg unnar umenzu n novembre, tettkemmil les sanctions-nni i d-tessers fell-as la commission de discipline mbeɛd le match-nni n CRB, anda d-yella l'envahissement de terrain, tewwi-d lexsara tameqqrant i la JSK. Ncallah ur d-yettɛawad ara, ur d-tettɛawad ara tiyita am tinna, tuɛer, diri-tt, c'est vraiment extraordinaire imi d-teffeɣ la JSK deg winat-agi ar zdat, ar zdat, amezruy ad tt-id-yadder, ad d-yaf belli vraiment c'est extraordinaire. Amek tessaweḍ la JSK, malgré les quatre huis clos-yakini tura, ɛeddan sin, u mazal sin nniḍen, pratiquement l'aller akkit, wiyakini la JSK attan tbedd, attan en cinquième position, derrière le CRB, attan deg uqacuc, Tilɣuɣa s 23 tneqqiḍin, tetabaɛ-d Lmuludiya s 20 tneqqiḍin, Lmuludiya Wehran s 17 tneqqiḍin, la JS Saoura s 17 tneqqiḍin, umbeɛd JSK s 16 tneqqiḍin. Deffir-s tella CSC, umbeɛd Ɛin Mlila, umbeɛd l'USMA, L'USMA i wuɣur ara terzu d la 12e journée i d-iteddun, mbeɛd tin la 11e journée-akini ad terzu la JSK ar l'USMA, ar Lezzayer, mebla ccek di Buluɣin ara telɛeb. Donc, voilà, d wiki i d isallen kan i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-a. Ad d-nini kan diɣenni le match-akini ara d-yilin gar la JSK akked terbaɛt Uẓeffun. C'est un entraînement i temlilit contre JS Saoura. Umbeɛd, la JS Saoura diɣenni, xas yettiki tilɣuɣa, meɛna c'est un entraînement diɣenni pour le match ara d-yili contre le Vita Club du Congo, ara d-yerzun ass 29, ur neẓra mazal le stade anda ara yili, ma anda ara leɛbent, ama d akini deg unnar umenzu n novembre, neɣ d ḥedd les stades nniḍen, ma yella ur tumulug ara la CAF, ur tumulug ara la CAF, obligé ad tqelleb anda ara telɛeb, u aɛkwir ay d-yellan imahat d akken la JS, le stade 5 juillet ad yettwaɣlaq, donc ur tezmir ara ad telɛeb dinna. Donc les matchs homologués, yella win n Tchaker, ula d winna yetteddu ad yeɣleq. D acu i d-yeggran? Qqaren-ak yella waqila le stade n Ddar Lbayḍa neɣ Rwiba, neɣ mulac, obligé ad terzu ar Sṭif, le stade 8 mai 45 n Sṭif, neɣ le stade n Ḥemlawi n Qsenṭina, d wiki kan i d-iqerben ar dakini bac ad telɛeb deg-sen la JSK, la Ligue des Champions africains. D acu i tettwalim akk i taffa-yakini, ma tebɣam ad d-tawim, atan micro, il est ouvert, asawaḍ ɣur-wen. Ad d-iniɣ kan, umbeɛd timlilit taneggarut à huis clos dakini la JSK contre l'MCO, dans le cadre de la 13e journée. Umbeɛd ad d-tili temlilit la 14e journée, anda la JSK ad terzu ar Bordj Bou Arreridj, l'équipe de Franck Dumas. Umbeɛd, ayama d la 15e journée, d wamek imferrǧen la JSK ad uɣalen ad walin timlilit-nsen, tarbaɛt-nsen, dakini deg unnar umenzu n novembre, d timlilit ara ijemɛen gar la JSK akked NC Magra. Voilà. Donc, d wakini le tour d'horizon, les informations i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-tessiwlem asawaḍ ɣur-wen, mulac ad nruḥet ad nwalit la concurrence, c'est normal, c'est tout à fait normal. Wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan dakini, aql-aken i 57 wala 60, 60, 57, Allah ibarek, tanemmirt-nwen imi teṭṭfem di tedwilt-nwen, tagi d tadwilt-nwen, ḥadrut ad tettum, ma ur tḥurbem ara fell-as, wi ad akka truḥ tadwilt-nwen, anda tzemrem ad d-tawim ṛṛay-nwen, ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu kan, s tin leɛqel, mačči les accusations gratuites, neɣ les fausses informations, les fake news, akken qqaren, ilaq ad tsuggérem leḥwayeǧ lɛali. Meḥmud, azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Allô? Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k a Meḥmud, ça va? Ça va cwiya? Wallah, ça va, lḥemdullah. Tanemmirt-ik, fidèle au rendez-vous. Kečč tettḥarabeḍ ɣef l'émission akini. Ah, ncallah ad tdum a Dda Muḥend Saɛid. Ncallah. Mliḥ, ad teɛǧeb mliḥ l'émission-agi. Atan takk-d akk la chance akk bac ad hedren en direct. Lɛeslama-k, ça fait plaisir. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ akk d ass-a? Muḥend Saɛid, ad hedreɣ ɣef stade-agi n Tizi Uzzu, ur ẓriɣ ara iwacu ur ttrukulin ara deg la CAF, alors nettwala kra n les stades en Afrique, d ayen akk belleɛqel. Et tura, c'est une question de procédure kan, hein. Non, parce que les matchs, les stades de l'Afrique, mais c'est pas du tartan. Tfehmeḍ amek? Mais nwala, yeɛni, les conditions, yeɛni, même nẓer les gradins, la qualité de la pelouse, c'est presque nul. Oui, oui. Akken i ttlaɛbent, wallah kan dagi deg Lezzayer, stade Tizi Uzzu, stade, akken i twalaɣ, stade lɛali. La pelouse-agi drus akken mi tettɛawed. Waqil waḥed 3 ans-agi kan mi tettɛawed, la pelouse-nni. Ah, non, melmi ilindi i s-ɛawden. Ilindi i s-ɛawden, xaṭi. Ilindi. Donc, je vois pas pourquoi, yani, Non, c'est la qualité-nni, winna, le tartan-nni. Nnan-ak ur teqbil ara la FIFA winna. Nnan-ak ilaq un autre type de tartan, maɛlic, mais winna xaṭi. Alors, les clubs africains nniḍen, anda sɛan les stades nniḍen, xas diri-ten, ya meɛna, c'est une pelouse naturelle, neɣ avec, ayen amek i s-qqaren, amek i s-qqaren akken, atan yettbeddad-iyi wawal, dadra. Donc, sɛan, ayen, c'est du gazon, c'est du gazon, gazon naturel, neɣ gazon, d acu, xas la qualité winnat, ulac fell-as, mais nutni, parce que la FIFA, d acu i tettqellib? Tettqellib, amek i s-qqaren, le bien-être du joueur avant le reste, hein. Ur ttqelliben ara, par exemple, ma yella les gradins d lɛali-ten, neɣ akka, neɣ mačči d winni la priorité. La priorité, c'est le terrain. Le terrain ilaq ad yili d lɛali-t. Bac akkenni ajewwar, mi ara yejgelleb s igenni, ad d-yeɣli ɣer lqaɛa, ma yeɣli-d ɣef uqerruy-is akkagi, ur s-ḍerrun ara les problèmes. C'est ça la priorité. Est-ce qu'ils ont changé la loi, neɣ zik? Nnan-ak beddlen, il y a un type tura, ilaq ad t-homologuer suivant le type-nni. Voilà. Parce que xaṭer tleɛɛeb dinna la CAF, la Coupe de la CAF, asmi Ih, leɛben, leɛben, cfiɣ-asen nekkini, en 94 leɛben, cfiɣ le match Vita Club n Lezzayer, ḥeḍreɣ-t nekkini. Voilà. Donc, 5 juillet, waqil-ik fermé daɣen, a Dda Muḥend Saɛid, ih. Amek? Stade 5 juillet, waqil-ik c'est fermé daɣen. Il va, ad t-ɣelqen bac ad s-ɛiwden justement la pelouse. Bac ad ɛiwden la pelouse-nni, parce que akken teẓriḍ, Ǧamal Belmadi critiquer-d mliḥ lḥala n 5 juillet akked win Tchaker. Yenna-yas, yefḍeḥ ddeɛwa, yenna-yak pratiquement Lezzayer ur tesɛi ara un bon stade, ur tesɛi ara un bon terrain. Voilà. Ah, d'accord. Ɣef wayagi, d ayen i iḥerken akkit bac nnan-as ilaq ad ten-nɛiwed. Voilà. Donc la seule solution, soit Bgayet neɣ Constantine, a Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Ki heddren ɛla kulli ḥal, mais mazal ur d-iban ara s wudem unṣib. Tis snat, a Dda Muḥend Saɛid, fentagi, championnat, sagi waqil Muludya, match, terbeḥ ass-agi, match de retard contre Bordj. Wallah ma ur tbiɛeɣ ara, sya ttprépariɣ l'émission, ur xzireɣ ara ma yella terbeḥ, ha? Terbeḥ 1-0, donc, atni CRB akked l'MCA leader. 23 points. Oui, oui, 23 points. Oui, oui. Eh ben. Donc, sni, JSK, ilaq, il faut mettre les pieds sur terre. Mačči kan la victoire-agi, ilaq ad d'autres, inchallah. Inchallah. Donc, c'est un match-agi n Sawra. Sawra, dagi deg Tizi Uzzu, ilaq il faut gagner ce match-là pour, ki d-nenna akka, Dda Muḥend Saɛid, réduire la distance entre leader et la JSK. Oui. Wa, yani, la direction, Dda Muḥend Saɛid, ad ncekker mliḥ Mellal, atan vraiment, il a évité les plateaux tura. Voilà, atan ass-akini ur iruḥ ara, iruḥ d Ɛibud. Allah يعطيه الصحة, voilà. Il a fait quelque chose de bien, hein. Yesmeḥ-d i les supporters, pour, atan yeqqel-d, ma akka, ma tfehmem-tt akken tfehmeɣ, akken s-yenna Ayt Mangellat, yenna-as, ma tfehmem-tt akken tfehmeɣ. Ma tfehmem-tt akken tfehmeɣ, Crif Mellal, imaɛad yefka-d tameẓẓuɣt i les supporters, yufa-d les supporters kan i f izmer ad yettkel kter n wiyiḍ merra. Voilà, donc, yesmeḥ-asen, c'est tant mieux. Direction, il faut éviter daɣen akk les radios, d winat. Axaṭer d ayen kan yettwala, ḥaca la JSK, les plateaux, les autres clubs akk, c'est rare bac ad d-asen les plateaux. Mais nezmer ad d-nini diɣen, a Meḥmud, il peut éviter toutes les radios, toutes les chaînes, ḥaca tagi-nneɣ. Tagi iswi n JSK. Neɣ maɛlic. Maɛlic nekkni. C'est-à-dire, il faut se concentrer sur le travail. Nekkni dagi, oui, parce que twalaḍ Dda Muḥend deg l'Europe, winat, jamais tẓerreḍ président, neɣ ad d-ihder akkagi. D ṣṣeḥ. Il s'occupe, aṭas les Oui, oui, oui. S'occupe de l'équipe, les problèmes de l'équipe, là, surtout dans le mercato, ils vont en train de chercher de bons joueurs. Oui. Donc, il faut éviter que les plateaux. Oui. Inchallah, demain, Saïd, ils vont faire quelque chose, là. Là, ils vont faire, Inchallah. Optimiste. Inchallah, ad uɣalen igmuḍen à partir match-agi n Ṣawra, on classé parmi les premiers podiums, inchallah, demain, Saïd. Inchallah, Mahmoud. Inchallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i keččini. Merci, tanemmirt-ik i kečč a Mahmoud i d-yekkan yid-neɣ, voilà, tanemmirt-ik. Tanemmirt i Mahmoud i d-yettekkin yid-neɣ di le Canada, i d-yessawal di Montréal, yettekki-d yid-neɣ, d aḥbib n tedwilt, yettawi-d daymen, yettak-d le point de vue-ines, il est fidèle, parmi les fidèles. Aṭas i d-ikecmen i Top Chat-ina, yessexleɛ-iyi Ṣaleḥ Mouazer, imi d-yenna: ça sent que ça va finir mal, cette émission de radio a Dda Muḥend Saɛid. Niqal fehmeɣ d nekkni, niqal fehmeɣ d nekkni. Yenna-d: je parle de Radio Joe. Ad iqil Rebbi, ad iqil Rebbi, Ɛibud d Nassim Ben Abderrahman. Ben, c'est comme ça, c'est le jeu, la presse, c'est comme ça. U Majid yenna-yaɣ-d belli le MCA, donc, ikonfirmi-yaɣ-d akken d-yenna Meḥmud, le Mouloudia terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Bordj Bou Arreridj. Voilà, c'est un but, yewwi-t-id Derradji à la 14e minute de jeu. Di la 14e, am ifuk lmatch, ur d-rnan ara iswi nniḍen. Cwiya, donc, wid Lmuludya mazal l'attaque-ines ur tleḥḥu ara mliḥ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tawim, nebɣa ad d-nawi niqal ɣef winat, ɣef, amek i s-qqaren, le rôle du supporter, amek, d acu ilaq ad yexdem le supporter bac ad iɛiwen tarbaɛt-ines, d acu i d le rôle finalement du supporter imi ara iruḥ ad iwali lmatch, d acu, amek ilaq ad yili, d acu ilaq ad yili. Il y a un supporter simple, iwala le spectacle d-yeffeɣ, yefreḥ neɣ yeqreḥ en fonction du résultat. Yella le supporter actif, yettekkin dans des clubs de supporters, ttɣiman akken, heddren, ils font, wezznen tilufa. Winna diɣenni, le rôle-ines, il est différent. Donc, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini, mulac, mulac ad nɣelq timacinin, ad nɣelq timacinin, ad nruḥ ad nwali les autres programmes. Ttwaliɣ-ken 66 yid-wen i d-ikkam dakini, akka srid tura. Donc, ur ẓriɣ ara ma ileḥḥu le micro, ma ileḥḥu micro ouvert, ileḥḥu, puisque Meḥmud yessawel-d. Donc, ad wen-iniɣ kan, ihi, ad sɛeddiɣ kan ciṭuḥ lmusiqa. Ma yella wi d-yessawlen, ad nerju ayma d unus. Ma yella wi d-yessawlen, on continue, mulac, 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 balak ad awen-id-sɛeddiɣ yiwet taɣect n umeddakel-iw, uḥbib-nneɣ, Idir Bellali. Surfet-iyi kan ad ḍewreɣ la caméra ɣer dinna. Wa d nawi ad d-nesɛeddi Idir Bellali, yiwet taɣect icebḥen. Surfet-iyi, c'est un peu, c'est un peu. Voilà. Voilà. Ad wen-sɛeddiɣ yiwet taɣect icebḥen n Yidir Bellali. Aslewt-as. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ula m tlu yid-i yedda, ula m ncuf yis-i yegla. Qella umeṣruf, rniɣ lexla, ulac lxuf, ulac lḥif. Am uzelluf yid-i teḍra, skud irq yettaḍsa. Am uzelluf yid-i teḍra, skud irq yettaḍsa. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Alukan i d-tzeggir temɣer, temẓi ad as-teg leqrar. Ad texdem, ad s-tḥebber, ur as-tesserɣu ara lemrar. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as mṭɛam i d-nexṣer. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as mṭɛam i d-nexṣer. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ziɣen ddunit am tmeɣra, nusa-d ɣur-s d inebgawen. Away ɣur-s tagnit yezha, way d ttawi lewhi s wallen. Ami nemmut tefra rreḥba, nnejmaɛen iḍebbalen. Ami nemmut zzhu yekfa, ɣas ḍeggret-aɣ i wuccanen. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, ma d nekk la ttarguɣ. Taɣect icebḥen n Yidir Bellali, i nḥemmel, c'est avec plaisir daymen i selleɣ i tuɣac-is. Bɣiɣ ad tent-partagiɣ yid-wen, ladɣa mi ara d-iniɣ belli nṭelb-as ɛla kulli ḥal l'autorisation bac ad tent-id-nesɛeddi pour respecter les droits d'auteur, nṭelb-as, yenna-d sɛeddi-d, il n'y a aucun problème, c'est un ami, je le salue, Voilà, Idir Bellali iwumi d-nesla. Donc, akka ttwaliɣ, ad truḥem ad teslem i Ɛibud, ad teslem, ad twalim tidwilin nniḍen, tadwilt akkin-nneɣ, icba-yi-d Rebbi, xas akka teddam-d aṭas yid-neɣ, meɛna ur tebɣam ara ad d-tawim awal. Ad neǧǧ i wass nniḍen, imi ahat ad d-tawim, aql-aken 52 en ligne akkagi. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, dima azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9, akken nwulef, ɣef 9, alamma neɛya. Ur tettut ara, tuɣalet-d ad twalim tadwilt-nwen, ma d-yali umaynut, akka tzemrem ad twalim la chaîne web Kabylie News Télévision akked le site toutizi.com i d-yettawin akk leqdicat icudden ar la JSK d wayen nniḍen dakini, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.